Ndatanze mwiriwe na mwaramutse ku Barundi bose badukurikirana bari mu bihugu bitandukanye, abari muri Burundi, abari muri Kenya, abari mu Rwanda, abari muri Zambia, abari muri South Africa, abari Mozambique n'ibindi bihugu byose bidukurikirana. Birashoboka ugasanga nturabona runo rubuga canke nturumva vyinshi muri runo rubuga. Ndagusaba gukora subscribe kugira tuzokwame rusangira ibiganiro bishobora kudufasha gutera imbere mu buryo ubu na buriya, canke guhanurana mu gutanga message ibi na biriya. Ino munsi nkeneye uko ino video itaba ndende. Video z'iwacu ntizizokwigira ziba ndende, kece gusa ari video isaba yuko mu gihe twatumiye nk'umutumire kanaka aje gutanga ubutumwa kanaka, canke ari ibintu ngirakamaro aje kuvugira kuri ino rubuga. Ndagusabe gukora subscribe nimba ari irya mbere ubonye runo rubuga, kugira nawe uze kwame ushikirwa n'inkuru z'iwacu buri saha, buri munsi, buri gihe tuzokwama twashizeko ibintu. Ino munsi nkeneye ko tuganira ku rwaruka. Ino munsi social media, ino message nkeneye ndayerekeze mu Rwanda. Mu Rwanda turabavandimwe, tuvuga ururimi rumwe, dufise ubwoko bumwe, twese turabirabure, turi Abanyafurika, dusangiye umupaka, dusangiye imico n'akaranga. Ariko iyo hageze mu bintu vya politike, Abanyarwanda, nukuri mvuge no jambo ndarizira bababaza, ariko mumbabarire, murata indero. Rimwe na rimwe murata indero, ugasanga muha muratuka na perezida, mukanamuvuga no mw'izina, perezida w'u Burundi. Mbega ni kangahe urayumva Umurundi yubahutse agatangura kuvuga Paul Kagame uko yishakiye? Si kenshi. Ariko uzoraba Abanyarwanda kenshi umenga bamereye amenyo ku Burundi. Mu Burundi niko dukunda kuvuga, umenga ngo mwatumereye kamenyo. Kumera kamenyo ku muntu, wibaza ngo bisigura iki? Bya bindi umva akantu kose wokora utegeza kumucishamo mu izina ry'iwiwe. Guys, tuze tubahana mu cubahiro. Buri muntu icubahiro arimwo tuze tukimwubahira. Umuperezida si umuntu wo kubahuka upfa kuvuga uko ushatse. Ni umuntu ashobora gutuma igihugu c'iwawe n'ic'iwacu biba nabi gusumba uko tuvyiteze, kuko perezida avyumishije biruma. Avuze ati intambara ibe, iraba. Avuze ati dutere u Rwanda, biraba. Perezida wo mu Rwanda avuze ati dutere Burundi, nuko nyene niko biba bimeze, ko biba vyapanzwe. Ni perezida umuntu umwe ashobora gutuma ibintu vyose biba faux ko tuvyiyumvira. Reka ndabasabe, Abanyarwanda mukunda gutanga ama commentaires mabi, muvuga vyinshi bibi ku ntuzeye ku Burundi cyangwa kuri perezida w'Umurundi, nukuri kujya tutifuriza u Rwanda intambara, ntimukaze namwe mutwifuriza intambara, kuko intambara si mbi, intambara ni mbi. Perezida, mumbabarire mvuze nabi. Urumva, intambara ni mbi, kandi intambara ntishagura ubwoko, kandi urusasi iyo rugiye ntirugira amaso. Ndabasabe rero, umuntu nimba ufise izo comportement zo kwama utuka Burundi, utuka perezida wo mu Burundi uko wishakiye, umufata nk'uko umenga ni nka kujya uko umwana wawe nawe nyene w'uruhinja, ni ukuri ivyo bintu tubasabe bihagarare. Ivyo bintu si vyiza na gato. Uba uri kubiba urwanko, uba uri kubiba inzigo mu bantu. Je mpora ndaba rimwe na rimwe iyo ngiye ku ma Facebook, ku ma réseaux sociaux, ku ma YouTube y'Abanyarwanda. Urumva, ico bokora cose muri politike, umwasingira ni nk'Umurundi, badashizemo Burundi bumva ko umenga baba bahomvye. Mes chers amis, ndabasaba ivyo bintu bihagarare kugira ngo tuze twambe tubana neza, kuko nizere yuko n'uno munsi umubano w'ibihugu muhagaze neza, ariko imipaka gusa niyo yugaye. Gukundana koko turakundana, ariko imipaka nubwo yugaye, si ukuvuga n'abanyagihugu bayugaje. Eka usanga ari nk'akagwi k'Abanyarwanda canke n'Abarundi badashika n'abantu 1000 bagenda guhumira miliyoni 50 y'ibihugu bibiri. Urantahura? Murakoze cyane. Ino message nimba wayumvise wayikunze, ndagusaba ishiremo commentaire, ugire like kuri ino video, ongere unayipartage, wirungikire abandi bagenzi bawe kugira buno butumwa bashikire. Maybe birashoboka ugasanga ico bwohindura. Murakoze cyane, mwubahwe aho muri hose, aho musanzwe mukorera ubuzi bwa misi yose. Ndabasaba mubandanye muhezagirwa, mukore mwunguka, mube mwubahwe mu byanyu no mu banyu. Murakoze cyane, bye.